kembali lagi di channel ini. Maaf ya, itu apa? Udah jarang upload. Soalnya udah gimana? Oke, hari ini aku akan unboxing Scarlett yang varian biru samudra. Oke, kita lanjut untuk unboxingnya. Nah, yuk kita buka. Iya, suwe. Bisa ini. Oh, kita. Suwe. Nah, ini kebalik guys. Sebentar. Ini dia. Nah, walaupun rusak dikit gak apa-apa lah ya. Oke. Ini kayak gini ya. Ini saya lihat. Oke. Ini singkir. Ada nih. Oke, aku bacain. Biru samudra, extrait de parfum. Hamparan cantiknya birumu tak tertandingi. Sepoi-sepoi rayuanmu selalu membisik di hatiku. Kemanapun kakiku melangkah, biru samudra di Indonesiaku selalu bawaku kembali. Wow, asik kan. Oke, nah ini paketnya, belakangnya ada tulisan Scarlett. Bentuknya ringan. Oke, kita coba spire-nya ya. Alah. Lihat gak? Enak banget. Aduh, jiplok. Alah. No. Oke. Baunya enak banget, spare-nya bagus. Kena mata. Ada. Kena mata. Aduh. Mataku. Tidak. Semprot lagi ya. Enak banget sumpah. Nih, bagus banget ini. Scarlett bagus. Ratingku ya. Mataku masih sakit. Oke. Ratingku ya 9 dari 10 lah, enak. Cus. Seger banget. Kalau ini aku belinya di TikTok ya, langsung di officialnya Scarlett ya. Kalau mau beli tinggal di TikTok officialnya Scarlett. Oke. Ini ya enak-enak aja sih ya. Enak banget ini. Ini aja lah. Bisa kalian denger gak ini? Spare-nya suaranya kayak gimana nih? Suaranya kayak gitu ya, tapi lumayan banyak loh ini saya lihat. Bagus ya ini. Oke, segitu aja unboxing dari Scarlett ini ya. Udah segitu dulu unboxing hari ini. Dadah.